गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन यात्रियों का स्वागत करता है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1527 सत्याग्रह एक्सप्रेस आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर खड़ी है। Welcome to Gorakhpur Junction Railway Station. For the kind attention of passengers, train number 1527 Satyagraha Express bound to Anand Vihar Terminal is standing on platform number 3. गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन यात्रियों का स्वागत करता है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1527 सत्याग्रह एक्सप्रेस आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर खड़ी है। Welcome to Gorakhpur Junction Railway Station. For the kind attention of passengers, train number 1527 Satyagraha Express bound to Anand Vihar Terminal is standing on platform number 3.